mina olen Juhani Särglep, videokunstnik, fotograaf ja reisihuviline. Avastan uusi kohti koos oma kihlatu Katriga maailma kõige kaugemates punktides. Ühel päeval ärkan Mauritiusel, teisel päeval surfan Maldiividel või siis pidutsen hoopis Ibizal. Vabadus on minu jaoks oluline ja vabadusel andis uue mõõtme see, kui läbisin KSA's laserprotseduuri. Nüüd saan mõnusamalt filmimisele keskenduda ja ookeanivetes pole vaja muretseda läätsede pärast. Ma ei ole kunagi eriline prillikandja olnud, pigem kandsin läätsesi. Ja läätsed oli ka väga hea lahendus selle hetkeni, kui me hakkasime aina rohkem reisima. Ja see oli ka viimane tõuge, et nägemine korda teha. Ärkasime ühel hommikul Maldiividel ning plaanis oli delfiine otsima minna. Ma ei pannud tol hommikul läätsesi silma ja kõik oli natuke udune, kuid mõtlesin, et saab hakkama. Leidsime parve, kus ujus reaalselt 40-50 delfiini. Me muidugi hüppasime kohe vette. Mingil hetkel tundsin, et üks delfiinidest toksab mind jalgadest. Pöörasin kiiresti ümber ja nägin tumedat siluetti veepiiril. Nii pea kui jõudsin sellele mõelda, sain millegi vastu pead. See oli väike paat, kus sees oli kaks segaduses Hiina turisti. See ei olnud aga ainus äpardus sel päeval. Lisaks suutsin oma uduse nägemise pärast ka drooni ära lõhkuda. Aga see on juba pikem jutt. Käisin erinevates silmaklinikutes konsultatsioonidel, kuid KSA-st tundus kogu asi palju professionaalsem. See vahetu abivalmidus patsiendi vastu pani mind ka KSA kasuks otsustama. Nüüd võin vabalt öelda, et see on täielik õnn, kui silma nägemine on korras. That feels good!